So, da bin ich wieder. Jetzt war ich kurz in dem Kammerl unten und hab a bissel am Inventar gespielt und hab mich abgespeichert. Mit Billy die Munition geholt. Ja. Und jetzt schauen wir mal, wie es weitergeht. Was uns hinter dieser Tür erwartet. Wie von Geisterhand dreht sich. Ja. Na, Billy. So, Vorsicht, so ein Scheiß. Na, egal. Na? Schon schwer an de Ecken da vorbeizukommen. Ah, genau. Ich muss da nauf. Ich glaub, jetzt kommt noch so ein kreisliger Tyrant. Untersuchungsbericht 2. Billy, schieß. Brav. Gut gemacht. Ah, wunderbar. Billy. Das nimmst du auch noch mit. Täuscht mich das oder sind da zwei Hunter draußen? Let's split up. Roger. Drecksvieh. Let's go. Okay. Ja, Billy. Dann ist wieder das Ding da. So. Oh, Paradiso. Info zur Batteriesäure. Ah, Mann. Das mag ich net, ich mag die Granaten da. Mein Gott. Ja, das lesen mer jetzt noch 20 Mal, bis ich endlich mal die Granaten krieg. Probier's mal mit Billy. Ja. Is mir jetzt egal. Ich mach jetzt da einfach en Schnitt, weil ich sowieso vorhab, mir noch e paar Items zum holen, und das is zu langweilig, und bevor mer da jetzt tausendmal lesen, den Bilderrahmen, Komm bald wieder nach Hause, Papi und Klump und Zeig, mach ich jetzt mal en Schnitt und mir sehen uns im nächsten Part und da hab ich dann e bissel mehr Spielzeug dabei. Bis dann.